Bonjour et bonsoir. Bienvenue dans la 39e séance. خوش اومدید به جلسه 39 از آموزش ما با ادیتوی ادو و ادامه یونیته 9 پاژ 129 128 129 128 129 فقط 2 صفحه. این بخش در این ویدیو به گرامر کندیشنال پرزان اشاره می‌کنیم و وکابولری که در مورد چی هست؟ کنسوماسیون. Bon, alors on y va. ممنون که ویدیوها رو آنلاین فقط نگاه میکنید و اگر تازه با این کانال آشنا شدید و فکر میکنید آموزش های این کانال در مورد زبان فرانسه براتون مفید و موثر و کارگوشاست، حتما سابسکرایب بفرمایید و زنگوله کنارش هم حتما بزنید تا هیچ کدوم از ویدیوها رو از دست ندید. بریم سراغ گرامر کندیشنال پرزان که قبلا هم راجعش یک ویدئوی دیگه ای داشتیم. کندیشنال پرزان زمانی است، یک وجه یا مود هست مثل سوبژانتیف که سخت نیستش ولی باعث میشه که شما نیوی صحبت کردن اون الوتر پلوزلوه یعنی بالاتر به نظر برسه و باشه. خب کندیشنال پرزان همونطور گفتم یک زمان نیستش بلکه باعث میشه که مدل صحبت کردتون مثلا چی باشه؟ مثلا مؤدبانه تر باشه وقتی میخوای به کسی توصیه کنی، میخوای درخواستی از کسی بکنی. خب توی درس قبلی با قسمتی از ورب‌هاش توی کنتکست آشنا شدیم. échauffement بریم warm up و گرم کردن. Vous devriez essayer un service comme BlaBlaCar pour le transport. Vous devriez. Oui, ça c'est conditionnel. Conditionnel présent. حالا اینو نخوندید. میبینید که قسمتی شبیه devriez شبیه فوتور سمپل هست. مثلا souhaiter avec er یا dire pourriez. میبینید قسمت اول یعنی رادیکال یا راسین وربمون همون فوتور سمپل هستش. خب Vous devriez essayer un service comme BlaBlaCar pour le transport. باید این کارو بکنی. اینجا داری رو کنسیل میده، توصیه میده. Je souhaiterais ajouter une chose. من دوست دارم یه چیز اضافه. اینطوری خیلی زیباتر میشه تا به اینکه بگم je souhaite میخوام، دوست دارم. Ça vous dirait de faire quelque chose. Ça vous dirait de یا ça te dirait de که dirait conditionnel présent هستش. باعث میشه که پروپوزیشن و کنسیما قشنگتر و در قالبی زیباتر و مؤدبانه تر به نظر برسه. Pourriez-vous me dire comment utiliser votre delta plan؟ به جای بگم خیلی آسون تو میتونی تکرار کنی، میتونی این کارو بکنی، به جای اینکه pouvez-vous از کنdition présent استفاده میکنم. Pourriez-vous. Et on va voir comment ce temps, ce mode se forme. بریم ببینیم چجوری فرم میگیره. Bon, alors pour former formation comme le futur simple, le conditionnel se forme sur l'infinitif du verbe. مثل le futur simple, le conditionnel se forme sur l'infinitif du verbe. On ajoute à l'infinitif les terminaisons AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ et AIONT. J'aimerais, finirais, prendrais. Remarque, il y a quelques exceptions. Les mêmes verbes qu'au futur. همون verbe هایی که futur simple داشتیم. J'aurais, tu aurais, il aurait. Je serais, fallait être, ferait, irait, verrait, je verrai, tu verras, il verra, elle verra. Je saurais, tu saurais, il saurait, elle saurait, nous saurions, vous sauriez, il saurait, elle saurait. Je devrais, tu devrais, je pourrais, tu pourrais, je viendrais, tu viendrais, il faudrait. On emploie souvent le conditionnel avec les verbes pouvoir. بیشتر میگه با این verbe استفاده میکنیم. Pouvoir, vouloir, devoir. Pour être plus poli.
n'est-ce pas میشه برام یک کلاس زبان پیدا کنی vous pourriez me dire comment trouver میتونی بهم بگی چطوری یک کلاس زبان پیدا کنم vous pourriez vous me dire comment trouver un cours de langue کافه میخواین voudriez vous un café میتونی براش توضیح بدی شرایطو باید بهش توضیح بدی اگه میتونی بود میشد توانستن تو pourrais lui expliquer la situation اینجا میگه تو باید این کارو بکن برای اینکه از این حالت دستوری باید این کارو بکنی تو dois کندیشنال پرزنتش کنی tu devrais lui expliquer la situation tu devrais lui expliquer la situation خب فرماسیون گفتیم از همون انفینیتیو استفاده میکنیم مثل فیچور سمپل که این سری ورب ها ایرگولیه هستن رسین یا رادیکالشون ترمینزوناش کدومه ایس ایته ای آنس ای واسه ایانته یعنی ای مثل ایس و این ایانته و همه ای ایان ایان ایون ای مثل اول شخص ها خب اوکی اینجا یه مقدار بیشتر راجبش صحبت کردیم par exemple pour la politesse on utilise le conditionnel présent par exemple je veux un café c'est impoli c'est mieux de dire je voudrais un café vous pouvez m'aider vous pourriez m'aider s'il vous plaît vous avez des stylos rouges vous auriez un stylo rouge vous voyez par exemple میتونیم اینو توی هر جایی رسپسیون توی کالج هر جایی بکنیم میتونیم به یک کالگ بگیم هر کسی کنسیل توصیه کردن از فعل دووار تو باید این کارو بکنی یه جوری سنگینی ماجرا رو میاره پایین tu ne devrais pas manger trop de chocolat tu ne devrais pas manger trop de chocolat tu ne devrais pas manger trop de chocolat ça te rend malade ça te rend malade تو رو مریض میکنه tu ne devrais pas manger trop de chocolat میبینی کندیشنال آورد به جای تو بودم این فیلمو نمیدیدم à ta place je ne verrai pas ce film verrai همون voir اینجا کنسیل داره میکنه il est très mauvais tu ferais mieux d'aller en voir un autre بهتره بری یکی دیگه ببینی پس میتونیم از devoir استفاده کنیم و یا فرمول faire mieux بهتره انجام بدی به حالت کندیشنال tu ferais mieux de faire quelque chose tu ferais mieux d'aller en voir un autre tu ferais mieux d'aller voir un autre tu ne à ta place این فرمول حفظ کن à ta place به جای تو بودم این کنسیه میکنی و بعدش کندیشنال پرزنت à ta place je ne verrai pas ce film à ta place je ne verrai pas ce film یا tu ferais mieux de ne pas regarder ce film tu ferais mieux de ne pas regarder ce film faire mieux suggestion مثلا توصیه کردم pourquoi est-ce que tu n'apprendrais pas l'allemand به جای اینکه بگم pourquoi tu n'apprends pas l'allemand میتونم کندیشنال پرزنت استفاده کنم دارم بهش سوگژسیون یا پروپوزیشن میدم ولی در حالت منفی فرانسوی استفاده میکنن ببین pourquoi est-ce que tu n'apprendrais pas l'allemand چرا نباید آلمانی چرا آلمانی یاد نمیگیری Pourquoi est-ce que nous n'irions pas en Bretagne? Pourquoi est-ce que nous n'irions pas en چرا به برتانیه نمیریم؟ یعنی اینکه بریم اینو سوگژسیون یا پروپوزیشنه به حالت وجه کندیشنال پرزنت pourquoi est-ce que در حالت نگاسیون Pourquoi est-ce que tu n'apprendrais pas l'allemand? Pourquoi est-ce que nous n'irons pas en Bretagne?
Pourquoi est-ce que nous n'irons pas en Bretagne? Vous voyez? Bon, verbe au conditionnel présent. اگر کندیشن پرزان بود از pouvoir هم اغلب میشه استفاده کرد. On pourrait inviter Odile. On pourrait میتونیم Odile رو دعوت کنیم. میبینید یه نوع پروپوزیشن یا سوژستیون. Vous pourriez devenir chef d'équipe. میتونی رئیس گروه باشی. سرگروه باشی. Vous pourriez devenir بشی chef d'équipe. Alors, pourquoi est-ce que tu ne و verbe مورد نظر حالت کندیشنل پرزن. با سی هم این قسمتش بچه ها اجباری نیست برای کسایی که میخوان این مطلب رو یاد گرفتن میخوان این مطلبی اضافه یاد بگیرن. سی plus imparfait plus conditionnel présent. Si nous pouvions این حالت هم از کندیشنل پرزن. اگه ما میتونستیم nous partirions en vacances. اما نمیتونیم. الان گذشته نیست. S'il parlait le technique, il acceptait son poste à Prague. اگر اون در مورد تکنیکش صحبت کنه، با تکنیک صحبت کنه، اون میتونه این پست رو در پراگ بگیره. Il accepterait ce poste. اما اون il ne parle pas le technique. الان اون تکنیکی و حرفه‌ای صحبت نمی‌کنه. Vous voyez, s'il parlait le technique, il accepterait ce poste à Prague. اگه ولی میدونم صحبت نمی‌کنه. اگه بتونیم میریم واگانس ولی نمیتونیم. یه نوع هیپوتز هست. یه نوع هیپوتز، استرکتور دیپوتز. قسمت اول imparfait، قسمت دوم کندیشنل پرزن. این قسمت هم برای این درس نیست ولی مرتبطه. اگه که فکر می‌کنید سخته میتونید ازش بگذرید. Nous habiterions au bord de la mer et nous irions tous les jours à la plage. وقتی داریم در مورد ایمیجیناسیون صحبت کنیم. آره par exemple dans 10 ans یه چیز ایمیجینره. Nous habiterions تصور کن این همچین معنی رو داره توی کندیشنل پرزن. Nous habiterions au bord de la mer. در کنار دریا زندگی میکردیم و نوزیریون اینو ببین نوزیریون هر روز میرفتیم پلاژ. یک فه ایمیجینره واقعی نیست. توی ژورنال توی le monde de journal aussi توی دنیای ژورنالیستیک هم از کندیشنل پرزن برای نشون دادن انسرتیتود استفاده میکنه. برای وقتی اون انفورماسیونمون کنفرمه نیست از کندیشنل پرزن استفاده میکنه. Cette structure est particulièrement utilisée dans la presse et les médias. La presse et les médias. Par prudence. برای اینکه ذره احتیاط کنیم و مطمئن نیستیم از این ماجرا. مثلا l'entreprise déménagerait bientôt. L'entreprise به زودی از اینجا میره از این مکان. On me l'a dit mais c'est une rumeur. C'est pas certain. میگن. وقتی یک اطلاعاتی میخوان توی پرس یا مدیا بگن ولی مطمئن نیستن هنوز. از کندیشنل پرزن استفاده میکنن. L'entreprise déménagera bientôt یعنی محتمله. احتمالش هست. یعنی بیشتر احتمالش هست. در حالت اندیکاتیو. حالا میخواد پرزن باشه مثل اینجا فیوتور سامپل باشه. خب. این قسمتی که گفتیم خیلی برای کسایی که میخوان از کتاب یه ذره فراتر برن. اینجا هم انترینمنت. Vous auriez, tu devrais, il aimerait, tu voudrais, j'olierais خواهم خواندن. Pourrais-tu, ça m'intéresserait de louer des vélos cet après-midi. Ça m'intéresserait, ça t'intéresserait. یه ار همیشه صداش هست. Production écrite. Vous avez reçu ce mail de votre ami Hakim. Vous lui répondez. Vous lui faites des propositions et lui donnez des conseils pour l'aider. حالا هرچی هست شما vous lui faites des propositions و proposition بهش بدی و conseil برای اینکه بهش کمک کنی
60 à 80 mots. خب میدونی که برای اینا باید کندیشنل استفاده کنی. Comme tu le sais چی گفته اصلا اکیم؟ به شما اومده یک میل داده گفته Comme tu le sais je viens d'acheter une maison et j'ai encore beaucoup de choses à faire. Je dois acheter des meubles, des objets pour la décoration, du matériel pour faire du bricolage. Cela coûte très cher et je ne te parle pas du jardin. Évidemment, de باغ نگم. Je ne te parle pas du jardin. Est-ce que tu aurais des idées pour m'aider? ببین داره ازش پروپوزیشن میخواد. نگفته تو گفته تو aurais ره. ببین صدای ره همیشه تو کندیشن پرزنت میاد. Tu aurais des idées pour m'aider? Tu aurais des idées pour m'aider? ایده هایی داری برای اینکه کمکم کنی؟ Tu aurais des idées pour m'aider? À plus, Hakim. Ça, c'est un exemple. Je vais lire très vite. D'accord? براتون خیلی زود میخونم. سریع. Bonjour Hakim. Vigor. Je suis contente. منم. یه فمینن داره اینو میگه. اسمش سیلویه. Pour toi. Ça faisait longtemps que tu cherchais une maison. Ça faisait longtemps que tu cherchais une maison. Pour t'aider, j'ai quelques idées qui te permettront de faire des économies. Ça fait longtemps que tu cherchais une maison. یعنی چی؟ Ça fait longtemps que. اینو برام توی کامنت ها بنویسید لطفا. ببینم متوجه شدید. Pour des meubles, tu pourrais aller dans les propositions sur le site leboncoin.fr car il y a beaucoup de meubles d'occasion, meubles d'occasion pas chers et en bon état. Pour la décoration, tu devrais faire des recherches sur Internet. Il y a de plus en plus de sites qui proposent des idées déco avec des matériaux écologiques et économiques avec S. Tu devrais aussi aller dans les brocantes de la région. Brocantes de la région. Tu es niveau A2, tu es niveau A1. Brocantes de la région. Enfin, pour le bricolage, il faudrait que tu ailles sur un site de partage. Il faudrait, conditionnel présent, que tu ailles aller بری روی یک site partage d'objets et d'outils. Par exemple, vivemesvoisins.com Insight. Tu pourrais certainement trouver des personnes près de chez toi qui auraient les outils qu'il te faut. Tu pourrais certainement trouver des personnes près de chez toi, qui auraient, conditionnel présent, des outils qu'il te faut. Bon courage, Sylvie. Bon courage, Sylvie. Bon, vocabulaire. در مورد کنسومه. Acheter. Dépenser. Dépenser, ça veut dire acheter des choses. En fait, dépenser de l'argent. Dépenser l'énergie. حتی صرف énergie. Dépenser le temps. Vous voyez? Donner, دادن. Échanger, troquer. Échanger کردن. عوض کردن. Économiser, louer, اجاره کردن, partager, participer, payer, پرداخت کردن, prêter, ça veut dire donner à quelqu'un, emprunter, prendre quelque chose qu'on prête, به عنوان قرض. troquer مثل تعویض عوض کردن, troquer فرقش با échanger این که troquer یکم فامیلیه تر هست نیروی زبانیش. Vendre, revendre, دوباره فروختن. Les personnes acheteurs, le client, le consommateur, l'entreprise, le loueur, qu'est-ce که اجاره میکنه؟ هر چیزی رو اجاره میکنه. loueur, loueuse, particulier, شخص فرد. L'utilisateur, le vendeur, vendeur, فروشنده, vendeuse. Vocabulaire, c'est pas difficile, n'est-ce pas? Complétez les phrases avec des verbes suivants. Revendre,
louer, emprunter, prêter, économiser. Léo a oublié son porte-monnaie. Il m'a demandé de lui prêter, il m'a demandé de lui prêter 20 €. Je dépense trop, je dois absolument économiser pour partir en vacances. Revendre mes livres sur Internet. Pourquoi pas? دوباره بفروشم کتابامو به من فروختن. من دوباره بفروشم. Revendre mes livres sur Internet. Pourquoi pas? Je vais emprunter la bicyclette de mon voisin pour le week-end. من میخوام قرض بگیرم. Emprunter کنم. La bicyclette de mon voisin pour le week-end. Je vais emprunter la bicyclette de mon voisin pour le week-end. Louer du matériel en ligne sur ce site est très simple. Louer du matériel. اجاره کردن. اجاره گرفتن متریال participe en ligne sur ce site est très simple, n'est-ce pas? 4. Trouver la féminin. Consommateur, consommatrice. Client, cliente. Vendeur, vendeuse. Acheteur, acheteuse. Utilisateur, utilisatrice. Utilisatrice. Quelques secteurs d'activité. Habillement. چند تا از بخش‌های جامعه par exemple بخش‌های فعالیتی در جامعه. habillement این چیزی که مربوط به پوشیدن و رخت و لباسه. logement مسکن. le restauration غذا. service کلیه. le transport خدماتی. service یعنی خدمات. transport حمل و نقل. les voyages تو سفر هر مربوط به سکتورهای متفاوت بخش‌های متفاوت خدماتی در یک جامعه است. Pour chaque nom, trouvez le verbe. Location, اجاره, louer. Partage, partager. Participation, participer. Achat, acheter. Le don, donner. don مثل صدقه، مثل کمک میمونه. Le troc, troquer avec Q. هر جا فکر میکنید سرعت زیاد شد پاس کنید، بنویسید، نوت بردارید و بعد ادامه بدید. حتی اگه دوباره بری بیرون دوباره برگردید به اون ویدیو، حتی اگه ببندی دوباره از همونجا برای شما پلی میشه. نگران نباشید. Le produit cher میتونه cher باشه، میتونه دونه باشه، یعنی قیمتش مناسبه، دونه است. Le produit est donné. Offert en cadeau، مجانی دیگه، en cadeau. Offert یعنی تعارفی باشه. Offert. En échange یه چیزی رو en échange بخرید، در تعویض. En promotion یعنی روی قیمت خوب باشه، en promotion باشه. C'est comme en promotion c'est comme quoi؟ en promotion c'est comme off زده شده. soldé حراجی مثل همونه. en promotion soldé en solde. en promotion en solde soldé. en promotion en solde en solde. en promotion en solde soldé. acheter un manteau soldé en solde en promotion. gratuit رایگان. neuf یعنی صفر، هنوز پا زده نشده، پوشیده نشده، اما دوکازیون یعنی comment on dit d'occasion یعنی دست دوه. payant پولیه، gratuit نیست. payant gratuit. گفته سکتورهای اکتیویته رو ببین. میشه transport bien sûr, les transports, la restauration, le logement, les voyages, l'habillement et les services. Bon 6. Je crois que vous pouvez le faire vous-même. خودتون میتونید انجام بدید. Complétez le texte avec les mots suivants. Mettez au pluriel quand c'est nécessaire. D'accord? Bon, alors,
C'est la fin de cette vidéo, c'est la fin de page 129. انتهای پاژ 129 بود. ویدیو 39 هنوز صفحاتی مونده برای پایان یافتن یونیته 9 بچه ها. هر جا فکر میکنید صورت ویدیو داره طولانی میشه و یا مطالب شده پاس کنید و بنویسید و بعد بیایید. سوالی داشتید میتونید بپرسید. به امید روزهای خوب، قشنگتر برای وطنمون، برای هموطنانمون، برای ملتمون، روزهایی پر از روشنی و به سمت بالا. ممنون از اینکه ویدیو رو تا حالا دیده. اگه براتون مفید بود لطفا حتما لایک بکنید. میتونید کامنت بذارید با کامنت هایی که بر حقه و اگه سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید، زنگوله رو بزنید، هیچ کدوم از ویدیو از دستت نمیره. پیشنهادهای ویدیوییتون رو میتونید برام ایمیل بفرستید که همه این راههای ارتباطی در دسکریپسیون هر پست هست. شب و روزتون خوش. Prenez soin de vous et à